Selamat malam, tarpuji ma Tuhan. Iahapkon hita banggal ni holongni, pasu-pasuni, boi ope hita mangadongkon kebaktian rumah tangga sektor 2 bagas borngin on. Terima kasih ihatahon hanami hubani nasiam hasuhuton na dob mambuka labah rumah nasiam, ai ma na laho mangadongkon kebaktianta bagas borngin on. Paima ipuka hita acaranta, ibacahon hanami tertib acara ibagas borngin on. Model kebaktianta, model C, bahasa Simalungun. Na parlobei votum na iboan ni Bapa calon sintua G. Sitompul. Na paduahon mandoding Haleluya nomor 6 ayat 1 das hubani ayat 3. Na patoluhon mambasa ayat bulanan, paninggo hanami hasirsiron ni Bapa S. Munte. Dobkonsi ai mandoding Haleluya nomor 304 ayat 1 pakon ni ayat 2. Na palimahon tonggo pangapition atap pe tonggo syafaat, ipangindo hanami hasirsiron ni Bapa Sintua J.R. Purba. Dobkonsi ai mandoding Haleluya nomor 381 ayat 1 pakon ni ayat 2. Na berikut ni ambilan na ipadas ni Bapak Pendeta Depri Judika Purba, na ibuat humbani 5 Musa 34 ayat 7 das hubani 12. Dobkonsi ai mandoding Haleluya nomor 137 ayat 1 das hubani ayat 3, tonggo humbani suhut. Mandoding use humbani Haleluya nomor 165 ayat 1 das hubani 3, irik patumpuhon galangan. Dobkonsi ai tonggo galangan pasu-pasu na iboankon ni Bapak Pendeta. Sebelum memulai acaranta ibagas borngin on, bere hanami panorang hubani nasiam hasuhuton, mungkin adong pokok-pokok doa syafaat. Oh, suara ada. Ya, gitu juga ma. Hanami, ya, ganupan keluarga bagas na sehat, si Axel bani perkuliahanni, si Amel bani perkuliahanni, pakon ompung ni si Posi Godang, ase bagas na sehat, bagas hagoluhonni, masih ada kah? Ya. Ya, terima kasih. Mungkin humbanta na roh. Na legan mungkin dirangkum Bapak Pendeta, dirangkum Bapak Sintua J.R. Purba ma tene, Bapak. Sonari masuk ma hita ibagas votum. Ya, salosei Introduce hita mandoding dari buku Haleluya 450, model kebaktian kita, model C. Pasada hita ma uhurta, buka hita ma kebaktian on ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh. Amin. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon ni in do idalankon nasiam titah ni Kristus. Haleluya. Halani ai dodingkon hita ma idop ni uhur ni Jahowa Naibatanta in, anjaha pabotohkon hita ma hasintonganni. Mandoding hita sian Haleluya 450 ayat 1. Sihol do uhur nami Tuhan, laju parbohi pakon Ham, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur bani panorang on roh do hanami hu Bamu, martarima kasih mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do na mangojur uhurnami mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami anjaha pitah hu Bamu do hanami marsomba. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoran-Mu, halani ai sai maidop ma uhur-Mu bannami, sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami mamparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amin. Dobkonsi mandoding koli masuk humbani pembacaan ayat bulanan. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 6, ayat 1, 2 pakon ni 3. Ham do ipuji uhurhon, Ham do ipuji uhurhon Jahowa Tuhankin, dodingkon hita. Ham do ipuji uhurhon Jahowa Tuhankin, hu Ham ilanghon do tongtong ganup inai-Mu in. Ayat 2. Hubotoh Ham do bonani na dear haganup, ibere Ham buei hunji bannami haganup. Ayat 3. Ai aha ma na dong hinan manai na sombuh on, ganup ibere Ham hinan, o Naibata tongon. Ayat bulanan tertulis bani Mateus 5 ayat 14. Hanima do panondang ni dunia on, seng boi ponop huta na i atas dolog. Salah sada pandiloon ni Tuhanta hubanta halak Kristen, ai ma ase gabe panondang ni dunia on. Tuhanta Jesus Kristus mangkatahon, hanima do panondang ni dunia on, artini, pitah hita do, halak Kristen idilo gabe panondang ni dunia on. Halani ai, anggo lang marsinondang hita, hunja ma dunia on manjalo panondang ai? Sonaha do ase boi hita marsinondang? Usih songon listrik, boi ia manondangi na golap halani adong kuasa na manggerakkon. Usih sonai do homa hita. Boi hita marsinondang, ai ma halani adong kuasa na marhorja ibagas dirinta. Lang tarbahen panondang ai marsinondang humbani dirini sandiri. Lang boi hatahononni, tonggor ma sinondangku on. Tapi boi pe hita marsinondang halani na marhorja do kuasa ni Tuhanta ibagas dirinta. Janah anggo marianan hita bani Naibata, anjaha Naibata ibagas hita, gabe taridah ma hasurunganta. Golap ope nani na i sampingta, anggo golap ope, na mararti do ai lape marsinondang ope hita. Hurang gara ope sondang ni gereja ni Tuhanta, anggo buei ope hagolapan-hagolapan na manlioti pargoluhan ni jolma. Sonaha do ase boi panondang ai marguna? Usih songon garam. Anggo lang larut ia, lang marguna ai. Sonai do homa panondang in. Mase lang marsinondang hita? Ai ma halani lang ra hita berkorban. Hasirsiranta, mamberehon gogohta, panorangta, pikiranta halani Kristus. Ai do mambahen ase mararti hita bani goluh on. Halani ai, lang tarbahen parsinongkan anggo halak na pitah mamikirhon dirina sandiri. Usih songon bonih, maningon matei do lobei, ase dong hagoluhan. Lang tarbahen monang na golap in manimbang panondang. Anggo ipandara hita palita atap lampu, mintor mago do na golap in. Hinorhon ni ai, sondang ampa hasaksian ni halak Kristen maningon do mangasup padahkon na golap. Hasaksianta pe lang sukup pitah hata-hata, tapi maningon taridah do homa sondangta ai marhitei pangabak pakon parlahou. Amen. Ai ma das. Dob konsi mandoding holi, masuk ma hubani tonggo sapaat. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 304, ayat 1 pakon ni ayat 2. 304 ayat 1 pakon ni ayat 2. Sada goran na majenges, sada goran na majenges humbani ganup goran in do ningkon hita. Sada goran na majenges humbani ganup goran in, goran ni Tuhanta Jesus, in do sijengesan in. Goran-Mu, o Tuhan, sai dodingkononku in. Goran-Mu, Jesus in, na pamalum uhur in. Ayat 2. Sai na malum do uhurhu, domma sonang Tonduy in. Goran-Mu do sinjataku, maralohon munsuhki. Goran-Mu, o Tuhan, sai dodingkononku in. Goran-Mu, Jesus in, na pamalum uhur in. Biar pasti hita do hita, sampai masuk hita dari tonggo sapaat. Martonggo ma hita. Bapa di surga, kami sungguh bersyukur Tuhan di malam hari yang indah ini, di mana Bapa boleh kumpulkan kami, khususnya jemaat sektor 2 Tuhan, berkumpul bersama-sama memuji dan memuliakan nama-Mu ya Tuhan, melalui kidung pujian kami, membaca Alkitab dan juga firman Tuhan yang telah kami dengar. Terima kasih ya Bapa, Engkau berikan hati buat keluarga ini dan penuh sukacita membuka pintu rumah mereka untuk kami bersama-sama di rumah mereka ya Bapa. Kiranya Bapa, Roh Kudus-Mu dan kuasa-Mu ada di tengah-tengah keluarga ini. Bapa lebih tahu apa yang diperlukan keluarga ini. Kiranya Bapa memberikan kesehatan selalu buat mereka. Kami berdoa ya Bapa untuk keluarga ini, keluarga Bapa Suprahobi Payung yang inang dan berdua bertenaga Tuhan. Engkau tahu Bapa bahwa kedua Bapa dan Inang adalah pelayan di gereja. Kiranya Bapa berikan mereka kesehatan, kebijakan Tuhan. Biarlah mereka menjadi teladan Tuhan di tengah-tengah keluarga dan juga di mana pun mereka berada Tuhan. Kami serahkan Tuhan mereka hanya ke dalam tangan-Mu, di mana mereka juga Tuhan punya kewajiban untuk bekerja di ladang-Mu, bekerja di tempat pekerjaan, dan juga mengasuh anak mereka Tuhan yang saat ini bertumbuh dan berkembang. Di mana Tuhan, anak mereka Tuhan Amel dan Axel Tuhan yang saat ini sedang kuliah, dan Amel sedang kuliah sambil bekerja ya Tuhan. Kiranya Tuhan kasih setia-Mu tetap ada di anak ini Tuhan. Biarlah Tuhan Engkau selalu lindungi segala aktivitasnya. Biarlah Amel dalam pekerjaannya dan juga dalam kuliahnya dapat membagi waktu Tuhan, sehingga kedua cita-citanya dapat berjalan baik. Demikian Axel Bapa, juga Tuhan anak ini sedang kuliah Tuhan. kami serahkan hanya dalam tangan-Mu. Tuhan, kami hanya dapat bisa memohon, Tuhan. Semua itu ada pada-Mu, ya Bapa. Demikian juga dengan Opung Aksa, Tuhan, ada di Medan dan Sibolga, ya Bapa. Biarlah juga, Tuhan, di masa tuanya, biarlah orang tua Opung itu, Tuhan, dapat menikmati hari tuanya dengan kabar gembira dari anak-anak yang ada di perantauan. Kami percaya, Tuhan, komunikasi antara mereka, Tuhan, dan anak-anak dengan Opung yang ada di kampung, ya Bapa, membawa kabar sukacita, Tuhan. Kiranya Tuhan Engkau selalu lawat orang tua, Tuhan, Opung ini, Tuhan. Biarlah sukacita dan menikmati masa-masa tuanya. Biarlah Tuhan, bukanlah penderitaan yang ada, tapi sukacita yang ada daripada-Mu, ya Bapa. Bapa di surga, kami berdoa, Tuhan, untuk kami keluarga-keluarga. Engkau tahu persis, Tuhan, apa yang terjadi dalam keluarga kami, Tuhan. Mungkin permasalahan kesehatan kami, ya Bapa, terutama. Mungkin kami tempat pekerjaan kami yang harus beradaptasi dengan orang yang banyak, Tuhan. Ya Bapa, kiranya dengan kami berdiri, Tuhan, dengan kami bekerja, dengan kami berkata-kata, biarlah Tuhan tidak menyinggung orang lain sehingga tidak berdosa bagi orang lain. Terutama, Tuhan, dalam kami pekerjaan, Tuhan, harus berhubungan orang banyak. Kadang-kadang, Bapa, kami tidak sadar, Tuhan, apakah yang kami terucap itu akan menyakitkan hati orang lain. Ajari kami, Tuhan, agar kami bijak, Tuhan, menggunakan bibir mulut kami, Tuhan, untuk berbicara kepada orang lain, ya Bapa. Bapa di surga, kami juga Kau titipkan anak-anak buah kami di tengah kami, Tuhan, yang mungkin ada bersama kami, mungkin ada mereka di luar, Tuhan, di luar Kalimantan, karena aktivitas mereka, baik sudah bekerja dan juga mereka kuliah, Bapa. Kami tidak bisa mereka melihat 24 jam, Bapa. Kami mau mereka udah dewasa, biarlah Bapa, Tuhan juga melawat mereka dan mengingatkan mereka, ya Bapa. Kami bisa berdoa, Tuhan, agar anak-anak kami titipkan, Tuhan, tetap takut akan Engkau, Bapa, jauh dari narkoba terutama, Tuhan, jauh dari kejahatan-kejahatan. Biarlah ada sukacita yang kami dapat daripada Dia, Bapa. Demikian juga, Bapa, anak-anak yang tinggal saat ini bersama kami, Tuhan, mungkin mereka lagi anak-anak, bayi, umur anak, umur remaja, pemuda yang juga mendapatkan perlu perhatian kami. Mungkin kami kadang-kadang lalai, Bapa, dengan pekerjaan kami, sehingga kami lupa akan mereka, melawat mereka, Tuhan. Tapi kami percaya, Tuhan, bahwa Tuhan juga akan selalu menemani, Tuhan, akan mengajari kami dan juga mendidik anak-anak kami agar dewasa, ya Bapa. Bapa di surga, demikian juga, Tuhan, jikalau ada, Tuhan, masalah perekonomian dalam keluarga kami, biarlah Engkau turun tangan, ya Bapa, Engkau berikan rezeki buat kami, Tuhan, agar kami bisa dapat menghidupi anak-anak kami dan keluarga kami, Bapa. Bapa di surga, demikian juga, Tuhan, kami berdoa, Tuhan, untuk pergumulan saudara kami, Tuhan, calon sintua Joshua, Tuhan, di mana Bapa, Tuhan, Engkau tahu persis apa yang dilakukan pada hari Selasa, 17 Oktober, Bapa. Mungkin Bapa ini pun mungkin terkejut dengan trauma, Tuhan, akan hal ini, Bapa. Bapa, terima kasih, Tuhan, kami dengar bahwa korban yang kena musibah, Tuhan, yaitu Pak Adrianto dan juga Pak Edi sudah dirawat di rumah sakit, sudah kembali, Tuhan. Kiranya, Tuhan, Engkau urapi, Tuhan, obat yang diberikan dokter, perawat yang merawat atau para medis, Tuhan. Biarlah kesembuhan ada pada Bapa ini, ya Bapa. Demikian juga keluarga-keluarga, ya Tuhan, yang mungkin menghasut bisa saja, Tuhan. Biarlah Engkau berikan hati, buka hati mereka, karena sesuatu musibah yang tidak ada yang diinginkan, ya Bapa. Karena itu adalah mungkin, Tuhan, apa itu kekhilafan kami, kami tidak tahu, ya Bapa, namun tidak ada seseorang pun yang ingin menghendaki musibah yang ke depannya. Terlebih, Tuhan, buat saudara kami, anak kami, Tuhan, Bapak calon sintua Joshua, Tuhan, mungkin saat ini mungkin masih terngiang-ngiang, terpikir kenapa itu terjadi, ya Bapa. Mungkin dia trauma, Tuhan. Kembalikan, Tuhan, hati dia, Bapa, untuk kembali tegar, Tuhan, bahwa itu semua adalah sebagai pelajaran bagi kehidupan kami. Demikian juga tentunya, Bapa, inang sintua boru Sumbayak, Tuhan. Tentu, Tuhan, apa pun terjadi masalah untuk anak itu tentu juga akan menjadi pergumulannya, Bapa. Biarlah juga, Tuhan, Engkau berikan juga bijaksana dan kesehatan buat inang ini, Tuhan, biar bisa menghadapinya dengan tulus dan ikhlas, ya Bapa, dan semuanya berserah hanya ke dalam tangan-Mu. Kami percaya, Tuhan, bahwa Engkau menyelesaikan itu semua, Tuhan, dengan baik. Dan biarlah, Tuhan, antara kedua pihak, Tuhan, antara keluarga Bapak calon sintua Joshua dan juga keluarga Adrianto dan Pak Edi, Tuhan, dapat diselesaikan dengan baik, ya Bapa, dengan kekeluargaan. Kami hanya bisa memohon, Tuhan, kiranya kasih setia-Mu, Tuhan, Engkau ketuklah hati korban, Tuhan, keluarga korban, Tuhan, agar bisa menerimanya, Tuhan, dan bisa berdamai dengan baik, ya Bapa, sehingga kedua belah pihak, Tuhan, merasa sukacita, Tuhan, atau kita dapat menerima, karena itu adalah suatu musibah yang mungkin kita tidak, sebagai manusia, tidak bisa kita hindari. Bapa di surga, kami berdua berdoa, Tuhan, untuk segala seksi yang ada di gereja kami, Tuhan. Bahwa seksi adalah tiang gereja, ya Tuhan. Di mana, Tuhan, setiap seksi memiliki pengurus, Tuhan. Engkau berikan juga, Tuhan, pemikiran yang jernih, bersih, dan biarlah seksi ini menjadi gesek-gesek kata, bukan menjadi, justru menjadi kami dipecah-pecah di dalam seksi, Tuhan. Engkau berikan kebijakan kepada pengurus-pengurus kami, Tuhan, sebagai ketua, sebagai bendahara, sekretaris, biarlah semua dapat dibicarakan dengan baik. Biarlah dengan seksi ini, Tuhan, kami lebih dewasa untuk berorganisasi, Tuhan, bisa saling memahami. Karena kami tahu, Tuhan, kita tidak bisa memaksakan bahwa pemikiran kita dan pemikiran orang lain. Ajari kami, Tuhan, untuk saling memahami. Terus, Tuhan, kami berdoa untuk seksi Bapa yang akan merayakan nanti, Tuhan, pesta Bapa pada bulan November, Tuhan, di mana ada program-program telah terencana. Biarlah program ini, Tuhan, berjalan baik, Bapa. Dan juga itu semua adalah untuk menyenangkan hati-Mu, Tuhan. Biarlah juga sukacita ada pada Bapa ini, Tuhan. Biarlah Bapa ini juga menjadi tiang, salah satu tiang kokoh yang di dalam gereja kami, Bapa. Engkau berikan kebijakan, Engkau berikan kepintaran, Engkau berikan hati untuk pengurus-pengurus kami, Bapa. Mulai dari ketuanya, sekretarisnya, wakilnya, bendahara, dan seluruhnya, Tuhan. Biarlah kami bersatu padu, Tuhan, untuk merayakan Hari Bapa, Tuhan. Agar kami, Tuhan, dengan Bapa, Tuhan, kami menunjukkan bahwa Bapa adalah imam di tengah-tengah keluarga. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, untuk pemilihan presiden, Tuhan. Engkau tahu juga, Tuhan, bahwa persis sekarang saat ini sedang banyaknya pro dan kontra antara satu calon dengan calon yang lain, Tuhan. Engkau tunjukkan, Bapa, untuk kami pimpinan kami ke depan yang terbaik buat kami. Apabila, Tuhan, pemimpin kami yang kami tidak kami pilih tidak berpihak kepada kami, dan tentu, Bapa, itu akan juga membawa malapetaka atau penderitaan bagi kami. Kami kan percaya, Tuhan, bahwa pemerintah adalah wakil-Mu di dunia ini, dan Engkau akan menunjuk kepada kami, Tuhan, siapa yang layak akan kami pilih. Siapa mereka, Tuhan, ketiga pasangan begitu luar biasa, mereka terpilih di antara-antara kami, Tuhan, pemimpin ini. Namun Engkau percaya, Tuhan, ada yang lebih cocok, Tuhan, untuk kami. Engkau urapi mereka juga, berikan kesehatan bagi mereka untuk para calon-calon, Tuhan. Biarlah mereka berikan visi dan misi yang baik untuk pembangunan bangsa, Tuhan. Tidak pikirkan pada etnis tertentu, tetapi pikirkan seluruh bangsa Indonesia, Tuhan, mulai dari rakyat jelata sampai ke orang-orang yang kaya atau pejabat, Tuhan, namun di depannya adalah satu, Bapa. Demikian juga, Tuhan, kami teringat, Tuhan, saudara kami, Tuhan, yang sekarang ini lagi peperangan di Hamas, Palestina dan Israel, Tuhan. Kami tidak mengenal mereka, ya Bapa, tetapi kami selaku hamba-Mu, Tuhan, selaku umat manusia, Tuhan, kami sungguh sedih, Tuhan. Kami sungguh merasa menangis, Tuhan, melihat para anak-anak, janda-janda, yang tua, Tuhan, dan seluruh, Tuhan, baik dari pihak Israel dan Palestina, Tuhan. Ya Bapa, kiranya Bapa selesaikan, Tuhan, perkara di sana, Tuhan. Berikanlah kedamaian buat mereka, Tuhan, biar mereka bisa kembali hidup seperti biasanya, Bapa. Kami berdoa, Tuhan, kami tidak bisa berbuat apa-apa, Tuhan, hanya memberikan hanya lewat doa kami, Bapa. Bapa di surga, sebentar lagi juga, Tuhan, kami akan mendengarkan firman Tuhan yang disampaikan oleh Bapak Pendeta Devin Yudhika Purba, Tuhan. Ya Bapa, berikan, Tuhan, selalu kesehatan buat Bapak ini, berikan kepintaran buat Bapak ini, Tuhan, agar firman yang disampaikan boleh ditabur kepada kami, dan biarlah bisa kami dengar, pahami, dan juga kami lakukan dalam kehidupan kami sehari-hari. Jadikan kami, Tuhan, bukan hanya pendengar firman Tuhan, tetapi adalah pelaku-pelaku firman Tuhan dan menyebarkan, Tuhan. Karena Pak Pendeta kami tidak mampu untuk menyebarkan ke seluruh umat, ya Tuhan. Biarlah, Tuhan, di antara kami jemaat ke jemaat juga dapat menjadi firman, bisa pada berfirman, Tuhan, kami. Tidak oleh kata-kata, Tuhan, karena kata-kata mungkin tidak semua orang mampu berkata-kata firman Tuhan. Tetapi dengan kelakuan kami, dengan tingkah kami, bicara kami, Tuhan, itu juga adalah sebagai menyebar firman Tuhan, ya Bapa. Demikian juga keluarga, Tuhan, inang dan anak yang Tuhan titipkan buat mereka, Tuhan. Ya Tuhan, kami serahkan hanya ke dalam tangan-Mu, ya Bapa. Biarlah Bapak itu, Tuhan, tetap tegar, Tuhan, dengan penuh semangat, Tuhan, untuk mendidik kami, di mana, Tuhan, jemaat kami, jemaat GKPS Pontianak, Tuhan, tentu dengan banyak perangai, dengan banyak tingkah, dengan banyak sikap, Tuhan, yang apatis, mungkin yang ada juga hal-hal yang lain yang teringinkan. Ajari, Tuhan, atau berikan lebih, Tuhan, kepemimpinan Bapak Pendeta ini agar kami benar-benar, Tuhan, bersama-sama mengikut Bapak Pendeta untuk membawa kami menuju jalan benar hanya ke salib-Mu, ya Bapa. Tuhan Yesus Kristus, Selamat kami, Tuhan. Ya Bapa di surga, kami teringat juga akan saudara kami yang tidak bisa bergabung kami hari ini, Tuhan. Apakah mereka terbaring sakit karena pekerjaan atau cuaca, Tuhan? Kami serahkan hanya ke dalam tangan-Mu. Ampunkan dosa-dosa kami, Bapa, karena kami banyak kami lakukan dosa yang mau sengaja maupun tidak sengaja. Agar kami layak, Tuhan, menjadi anak-anak-Mu, Bapa. Agar kami layak menerima berkat yang telah dan kelak Engkau berikan buat kami. Terpujilah Engkau, dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Haleluya. Amin. Paima itangar hita ambilan na ipadas ni Bapak Pendeta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 381, ayat 1 pakon ni ayat 2. 381, ayat 1 pakon ni ayat 2. Ringgas au pararatkon, ringgas au pararatkon, hata ni Tuhan in dodingkon hita. Ringgas au pararatkon hata ni Tuhan in, ronsi hasangapon ni holong uhurni, ambilan siardalan hata ni Tuhan in, pasonang paruhuran ampa Tonduy in, tongtong do marmulia barita ni Tuhanta, sai lambin tarang milar goran ni Tuhan in. Ayat 2. Ringgas au mangkatahon hata ni Tuhan in, buei do halongangan humbani na hinan, dihut ma maruli bai hasonangan in, janah huhaporluhon mangambilankon in, tongtong do marmulia barita ni Tuhanta, sai lambin tarang milar goran ni Tuhan in. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, jaloon nami hata hagoluhan, hata na mapansing bani parsaoran nami, partonggoan sektor 2 bai panorang on, marhiteihon Tonduy-Mu na pansing in Bapa, ajari Ham hanami, boi hanami manjalo, mangarusi, tarlobih mandalankon in domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Idop ma Ham Bapa. Amen. Haganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta bai panorang on, ibuat humbani 5 Musa bindu 34, mamungkah ma ai humbani ayat 7 das hubani ayat 12. 5 Musa, 5 Musa bindu 34, mamungkah humbani ayat 7 das hubani ayat 12. Dear Bapa Inang, sonai hita maposo, ibasahon hanami hubanta, irik-irik hita ma ibagas uhurta, sonon ma hata ni Tuhanta. Parmatei ni si Musa. Anjaha marumur 120 tahun ma si Musa bani parmateini ai. Seng gombur ope matani, anjaha seng surut gogohni. Dob ai, itangisi halak ma si Musa i tanoh Moab 30 ari dokahni. Dob ai, marujung ma panangision pakon parhoruon bani si Musa. Dob ai, gok tonduy hapentaran ma uhur ni si Josua, anak ni si Nun, Ai domma itampeihon si Musa hinan tanganni bani, jadi itangihon halak Israel ma ia, anjaha ihorjahon romban hubani na tinonahkon ni Jahowa hinan hubani si Musa. Anjaha seng dong be jongjong i tongah-tongah ni halak Israel sada nabi songon si Musa, na tinanda ni Jahowa jumpar bohi, ibagas haganup tanda pakon halongangan, na sinuruh ni Jahowa bahenonni i tanoh Masir, hubani Parao, hubani ganup juak-juakni pakon bani ganup tanohni. Pakon ibagas haganup tangan na gogoh in, pakon ibagas haganup hasonggoton bolon na binahen ni si Musa i lobei ni ganup Israel. Amen. Ijai ma dasni, jalo hita ma hata ni Naibata, marhitei doding na gabe pangakuanta, dodingkon hita Haleluya nomor 10 ayat 1, Hatamu ale Tuhanku arta siharganan ai. Hatamu ale Tuhanku arta siharganan ai, sai parokot bani uhurhu, ulang lang hujolom ai, anggo seng be sijoloman hata na madear in. Aha ma na onjolan ni haporsayaonkin. Bapa inang hita ganupan, salom ma banta. Salom. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, topik atau tema ni ambilanta bani panorang on sihol mangajari hita marhinsah ni uhur mangambilankon ambilan na madear halani pangurupon ni Naibata. Jadi hita akan ibobai sonaha hita bani tugasta on mangambilankon hata ni Tuhan ibagas semangat marhinsah ni uhur. Dan kita, Bapa Inang, marlajar humbani dua tokoh na isuratkon bani teks ni ambilanta on. Dua tokoh besar bani Bibelta on, na parlobei ai ma si Musa, dan na paduahon ai ma si Josua. Humbani dua tokoh on marlajar hita sonaha do pola na ibaen Naibata ase horja atap misi atap pangidangion na domma irancang Naibata boi totap mardalan. Boi totap mardalan, lang putus, lang rotap. Lang rotap, tapi totap mardalan horja parambilanon, horja padaskon hata ni Naibata bani goluhta on. Na parlobei marlajar hita humbani salah sada tokoh, ai ma si Musa. Ganupan do, haganupan do hita mambotoh sonaha kepemimpinan ni si Musa yang begitu luar biasa dan memiliki sada tugas khusus. Tugas khusus ai ma mambobahon bangsa Israel luar hun tanoh Masir. On ma tugas khusus ni Naibata hubani si Musa, dan ibagas tugas khusus on sangat unik do ipersiapkon. Sangat unik do ipersiapkon Naibata si Musa, dimulai dengan hatahon mempersiapkan dia selama 40 tahun di padang gurun. Dobkonsi padang gurun ia belajar menjadi seorang gembala, akhirnya dia idilo, ipanggil menjadi gabe sada hamba na tugas khusus mamboan bangsa Israel keluar dari Masir. Singkat cerita, Bapa Inang, keluar ma tongon bangsa ai, 40 tahun dokahni riak ma hatahonon bangsa on pakon si Musa. Bayangkon hita ma sonaha kebersamaan na terbangun selama 40 tahun. Dengan berbagai tantangan, dengan berbagai hambatan, dinamika bani perjalanan kehidupan ni sidea padang gurun, dan tibalah songon na isuratkon bani teks ni ambilanta on. Musa sebagai pemimpin yang besar, Musa sebagai pemimpin na mambobahon sidea luar hun tanoh Masir, na memimpin sidea perjalanan goluh ni sidea i halimisan, ijon isebutkon mate ma si Musa. Dan parmateini pe sebenarni anggo iurikkon hubani hasomalan bani panorang ai, lape namin tiba panorangni halani umurni baru 120 tahun. Seng gombur ope matani, anjaha seng surut gogohni. Artini, boi pe namin si Musa melanjutkon perjalanan das hu tanoh Kanaan. Tapi kontes ni 5 Musa on atap pe Ulangan, bani panorang ai domma namin laho das bangsa on hu tanoh perjanjian, tanoh Kanaan. Tapi saor ibotoh hita si Musa lang ibere Naibata masuk hu tanoh perjanjian, domu halani dia kurang mendengarkan, kurang taat. Ibotoh hita do sonaha sejarahni, tingki bani panorang ai i Meriba, bangsa Israel horahan ma sidea, roh ma nini Naibata, marsahap ma ho hubani dolog on, nini, roh halani si Musa, gasang ni pusu-pusuni, Halani emosini, lang marsahap ia, tapi buatni ma tungkotni, ipokpokni ma hatahonon nongkani ai. Marsahap do ningon, roh bani ipokpokni ma hatahonon batu on dengan pesan, iidah bangsa Israel ai ma, bahasa bisa saja Musalah yang melakukan mujizat itu. Anjaha nari ma lang ibere Naibata si Musa masuk hu tanoh perjanjian. Ai ma latar belakangni. Dan ijon disebutkon, mate ma si Musa. Dia tidak bisa lagi membawa bangsa Israel masuk hu tanoh perjanjian, tanoh Kanaan. Dan Bapa Inang hita ganupan, songon disebutkon hanami, sonai ma na sai ndokah bangsa Israel, riap pakon bangsa on, tontu terjadi ma songon na isebutkon bani ayat 8 on, itangisi halak ma si Musa i pamah Moab, 30 ari dokahni. Bangsa Israel bersedih, bangsa Israel bergabung dengan kematian hatahonon pemimpin na adong i tongah-tongah ni sidea. Bisa saja memang, bisa saja adong do piga-piga suku-suku bani sidea, sonaha cara ni sidea melanjutkan perjalanan on. Halani sonon, Bapa Inang. Buku 5 Musa, anggo bani terjemahan bahasa Indonesia, isebutkon do buku Ulangan. Ulangan, aha do artini ai? Musa mengulang kembali sejarah-sejarah na domma ongga ialami sidea, mulai dari i tanah, i Gunung Sinai. Masih perlu iulang, halani na masuk hu tanoh perjanjian on ai ma generasi kedua. Generasi kedua. Piga nongkani ai, mar 600.000 kaluar hun Masir, mate do haganupan ai i halimisan. Pitah dua dassa ai ma si Josua pakon si Kaleb. Ai dassa na dua masuk hu tanoh perjanjian. Halani ai si Musa mengulang kembali kisah-kisah on, ase ulang lupa sidea. 30 ari sidea hatahonon bergabung. Tapi na menarik ijon, Bapa Inang, age holi bani goluhta on do na menarik. Dob ai marujung ma panangision pakon parboruon bani si Musa. Segala sesuatu bani goluhta on ada saatnya, nini pengkhotbah ai. Untuk segala sesuatu ada waktunya. Ada waktu untuk menangis, ada waktu tertawa, ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk mencabut, ada waktu untuk melempar, ada waktu untuk katakanlah menerima. Haganupan goluh on adong do panorangni. Nah, itu juga yang dialami oleh bani bangsa Israel teks on. Marujung ma panangision. 30 ari cukuplah waktu bagi mereka untuk bergabung dengan si Musa, menangisi si Musa ai. Nah, 30 hari waktu yang lebih dari cukup untuk mereka bersedih. Kehidupan harus selalu berlanjut untuk ke tahap berikutnya. Tidak mungkin mereka tetap tinggal bani kondisi ai. Halani tujuan ni sidea bukan di dataran Moab, tempat ni bangsa ai manangihon si Musa. Tapi tujuan ni sidea ai hu tanoh perjanjian. Masih ada lagi perjalanan kehidupan yang harus mereka lanjutkan. Tapi mungkin muncul pertanyaan, bagaimana sonaha do melanjutkan perjalanan masuk hu tanoh perjanjian, tanoh Kanaan, sementara pemimpin mereka, si Musa, domma marujung goluh. Padahal mereka itu membutuhkan pemimpin loh. Nah, mereka membutuhkan pemimpin. Nah, ijon ma muncul hal na menarik. Ternyata Tuhan sudah persiapkan. Dengan kehadiran ijon muncul ma pemimpin baru, ai ma na margoran si Josua. Ternyata hape domma ipasirsir Naibata ise na mambobai sidea. Anggo si Musa mambobai luar hu tanoh Masir, si Josua pemimpin na mambobahon bangsa on masuk hu tanoh perjanjian on. Ternyata Bapa Inang, lang berhenti hape goluh ni bangsa ai, ronsi age ibandingkon hita bani goluhta on. Selalu adong do holi mambahen hita berhenti bani sada titik, ya. Adong mungkin persoalan, paruntolon, parboruon na iahapkon hita bani goluh on, dan ibagas situasi ai hita mungkin memilih untuk, ya, ada waktu untuk hatahonon lang melanjutkan perjalanan ai. Tapi teks ambilan on mengajari hubanta, selalu akan muncul masalah, selalu akan muncul tantangan bani goluhta on. Tetapi hidup harus selalu dilanjutkan. Ai do na masa bani teksta on, roh ma si Musa, dan mari kita lihat, Bapa Inang. Sonaha do kepemimpinan ni si Josua manggantihon si Musa on. Sonaha do ia mambobai bangsa ai dengan tugas yang begitu berat. Ijon isebutkon bani ayat 9, dob ai gok tonduy hapentaron ma uhur ni si Josua. Lang adong gogoh ni si Josua na laho mambobahon bangsa ai selain daripada hapentaron Naibata, na isimbolkon ijon, domma itampehon si Musa hinan tanganni bani. Artini aha? Horja i tongah-tongah ni bangsa ai, ronsi age tongah-tongah ni kurianta ibagas na mandalankon, ibagas na pararatkon hata ni Tuhan on adalah pekerjaan yang berat, na lang boi iunsagahon hita marhiteihon gogohta tumang. Kita membutuhkan topangan, Kita membutuhkan dukungan. Ase boi hita margogoh. Jadi terima kasih ma hubani nongkan ai kan, siboan buah sapaat, irik-irik hanami nongkan ai tonggo ai, dan sobut ma nongkan ai homa pandita nini, dan kami merasa diberikan kekuatan dengan hatahonon hata ai, dengan kata kalimat lang boi pitah pandita on na laho padaskon hatamu, tapi dohot do hanami. Ijai do idah hanami nongkan ai semangat, oh, tene, songon bani hata ni Tuhan panorang on. Lang adong gogoh, ise pe halakni, ise pe halakni tidak akan bisa melakukan pekerjaan yang demikian besarni. Tapi marlajar hita humbani teks ni ambilanta on, Josua bisa diperhitungkan sebagai sada pemimpin na itangihon bangsa Israel on, halani ia mangunsagahkon kuasa pakon holong ni atei humbani Tuhan. Jadi Bapa Inang hita ganupan, ternyata pardalanan ni bangsa on walaupun berhenti sebentar, tapi akan tetap dilanjutkan dengan pemimpinan yang baru. Sai sonai ma cara ni Naibata hape ternyata na laho mangurupi haganupan pardalanan ni bangsa Israel bani panorang ai, ronsi age pardalanan ni kuria pe bani panorang on. Setiap kita memiliki peran masing-masing. Tetapi peran on Bapa Inang akan diambil oleh orang lain. Lang haganupan panorang boi hita tetap dalam peranta ai. Lang boi ganupan hita. Berarti ketika kita diberikan sebuah peran bani panorang on, tentu kita masuk ke bani dalam peran saya bani panorang on. Apa yang bisa saya kerjakan? Apa yang bisa saya wariskan? Halani holi peran kita ini akan digantikan oleh orang lain. Dong estafet pelayanan na hatahonon terjadi bani teks ni ambilanta on. Estafet pelayanan, dan estafet pelayanan on dipelihara Tuhan dengan caranya tersendiri. Sobutkon ijon. Nah. Ibagas haganupan nongkan ai horja ni si Josua ai, seng dong be jongjong i tongah-tongah ni halak Israel sada nabi songon si Musa. Dibandingkon si Josua pakon si Musa, memang hatahonon Musa itu lebih besar. Tetapi bukan dalam artian Musa itu lebih besar daripada Josua. Nah, tapi halani memang na dua on menghadapi situasi yang berbeda, menghadapi tanggung jawab yang berbeda. Musa harus dengan mujizat 10 tullah harus bisa ase boi kaluar bangsa ai. Anggo si Josua, dia tidak membutuhkan 10 tullah laho masuk hu tanoh perjanjian ai. Dia hanya membutuhkan semangat ase boi dapot sadia tanoh perjanjian ai. Na sihol isobutkon ijon, aha pe horja-horja berkaitan dengan tugas hatahonon kepemimpinan tongah-tongah ni kuria, so lang talup hita membandingkon sada-sada ise pe sipambobai i tongah-tongah ni kuria. Halani setiap sipambobai memiliki masanya masing-masing, memiliki tanggung jawabnya masing-masing, memiliki karunianya masing-masing. Ai na murid ni kan sonai do. Anggo hanami mageti ya hanami ai, itangar hanami ma lobei sobutkon, anggo pendeta sonon, sonon, anggo pendeta sonon, sonon, kan. Tapi halani diri pandita, domma ai ni hagoluhkon, mulai domma ai jalan hidup, iboan, songon aha ge, songon daging ai kan, na masarsar, na malalah, pakon na, ison ma i ganup, ini kan. Tapi itu bagian daripada hatahonon horja do ai, lang pala hatahonon si membuat kita berkecil hati pasal ai. Tapi na sihol isobutkon ai ma, setiap kita memiliki peranan masing-masing. Dan mari kita ambil peranan kita, di mana kita bisa berkontribusi bani hadearan ni horja tongah-tongah ni kuria. Ulang antara hatahonon nongkan ai contohkon hanami horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria. Haganup hita pe contohni kan. Merebet-merebet ma contohni santabi inang hubanta bapa kan. Oh, sonon, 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 sonon ni, terluar ia. Anggo si aha ai bujur do sonon. On, horjahon do on. Mangurupi do ni. Kadang emosi, ah, ma nini hita. Kan artinya kan na lang marosuh do hita ai. Bani situasi na sonai ai. Artinya kita, peran masing-masing kita berada dalam sebuah keunikan. Ase boi dear atur banjai hita das hubani tahap na sisonai ai. Ase boi terjadi songon teks ni ambilanta on. Ijon isobutkon, Musa melayani dengan karunia yang diberikan Tuhan hubani, dan Josua pe melayani dengan apa yang diberikan Tuhan hubani. Anggo domma sonai ai, Bapa Inang, Terjadi ma, anggo ilanjutkon hita teks na ambilan on, bani peranan ni Josua, lang adong be si Musa isebutkon, halani masuk ma kitab selanjutnya ai ma kitab Josua, menceritakan bagaimana Josua itu tampil ke permukaan menjadi seorang pemimpin. Jadi kesimpulan na boi isebutkon hanami hubanta bapa inang, ijon isebutkon, marhinsah ni uhur mangambilankon ambilan na madear. Sonaha hita boi marhinsah ni uhur? Ketika kita bani panorang on berada dalam posisi diberikan kesempatan untuk dalam mengemban tugas dalam peran tugas kita masing-masing. Marhinsah ni uhur ma hita mangkorjahon ai. Halani dong do holi panorangni, lang hita na mangkorjahon ai, digantikan oleh orang lain. Na paduahon bapa inang, ulang das gobir uhurta age pardalanan ni horja i tongah-tongah ni kuria in pe. Sonaha ma holi kuria nami on, sonaha ma holi na sektor nami on. Selalu ada Tuhan menyediakan cara, sonaha ase boi totap torsa mardalan horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria in. Seng anjai hatahonon sontou, tidak akan pernah berhenti horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria, halani sai dong do tong Tuhan mempersiapkan caranya sendiri. Naha ma ase boi totap mardalan horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria. Halani salinari, bapa inang, goluhta on Tuhan do simadasi. Goluhta on Tuhan do na mangatur. Kurianta on Tuhan do na mangatur. Seng hita na mangatur pardalananni. Halani ai tontu ondos hubani Tuhan ma haganupan. Pakon na parpudi sahali bapa inang, bani peranta ai, mari kita memaksimalkan karunia, talenta yang kita miliki dengan cara mengambil peranan nongkan ai disebutkon hanami. Jangan sekalipun kita tergoda bisa, tetapi jangan menjadi sebuah hal na ipasomal hita nongkan ai yang membandingkon ai, nijahan in pe ai, halani salinari setiap kita memiliki caranya masing-masing, talentanya masing-masing, karunianya masing-masing, dan haganupan ai diberikan oleh Tuhan yang sama, ase boi ipake i tongah-tongah ni kurianta. Amin. Tuhan Ham Bapa nami na i sorga, diatei tupa ma Bapa, domma ondos hataMu bannami, na mangajari hanami bani panorang on bahasa maningon marhinsah ni uhur tongah nai Bapa. Ibagas na mandalankon horja pangidangion i tongah-tongah ni kuriaMu. Dan marlajar hanami bani teks hataMu bani panorang on, boi jumpah hanami sada pangarusion na baru. Bahasa Ham do tongon Bapa na marramotkon, na pasirsirkon sonaha boi mardalan haganupan torsa horja pangidangion i tongah-tongah ni kuriaMu. Halani ai hubannami, pribadi lepas pribadi, ibere Ham hubannami uhur, pikiran, ase boi hanami totap marhinsah ni uhur ibagas mandalankon horja na iampeihon Ham domu hubani peranan nami bei. Ase marhiteihon in Bapa tongon, boi totap lanjut, boi totap mardalan horja pangidangion i tongah-tongah kuriaMu, secara khusus hanami Bapa na dong i sektor 2 on, marhiteihon holong ni atei na humbaMu. Diatei tupa ma Bamu Ham Bapa nami na i sorga. Bas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Dobkon simandoding holi, masuk ma bani tonggo humbani tuan rumah. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 137, ayat 1, 2 pakon ni ayat 3. Sadokah Jesus kin mangkasomani ahu, dodingkon hita. Sadokah Jesus kin mangkasomani ahu, mangkorus hosahosahni, sai bani mando ahu. Parmahan Jesus kin biri-birini ahu, itogu-togu tonduyni, seng be marmara ahu. Sai ipatuduh ahu bai hasonangan in, iiring-iring Jesus ahu mardalan laho hujin. Martonggo hita use. Diatei tupa ihatahon hanami Tuhan, bani Ham bani goluh ari on, Halani idop ni uhurmu, boi pe hanami ibagas na jorget bani panorang, Tuhan. Tuhan Naibata, diatei jumpah do ma hatahonon nami, halani pangkasomanimu, hanami khusus ni jemaat sektor 2, humbani rumah ni sadia be, das hu rumah nami on, ibagas malas ni uhur Ham Tuhan. Tuhan Naibata, domma piga-piga idirikkon hanami puji-pujian nami Bamu, on ma pujian nami Bamu, Tuhan, ai Ham do Naibata na mapansing, Naibata na mabanggal bani nami, Tuhan. Tuhan Naibata, terima kasih ma Tuhan bani hata na dob ondos hubannami, Tuhan, ai ma songon ibagaskon ni pandita nami, Pendeta Jeffrey, Tuhan. Ase bere Ham ma in, boi ma partonduyon nami, ihorjahon nami, sese hubani harosuhmu, halani goluh on marpanorang do, ale Tuhan. Ase boi tong iwariskon hanami na madear hubani generasi nami, hubani nami, Tuhan. Tuhan Naibata, pasu-pasu Ham ma homa pandita nami, na dob padas panambilan, na haganupan keluarga, ibagas na sehat, boi homa sonai homa age niombah ibagas parsikolahan, bere Ham ma hapentaron, ase tongtong sidea marlajar ibagas harosuh ni uhurmu. Tuhan Naibata, bani goluh on hanami martonggo hubani hasoman nami, na lang sempat dope rup hanami khusus martonggo, khusus sektor 2, Tuhan, si KHP abak ni, Tuhan, Ham ma tongtong mangkasomani sidea, ase boi hanami hubani ari-ari na laho ro, pajumpah use, rup ibagas partonggoan na laho mamuji Bapa, Tuhan. Tuhan Naibata, sonai do Tuhan age hasoman nami, na laho mulak hu rumah ni sadia be, Ham ma tongtong mangkasomani sidea, boi jumpah hubani keluarga ibagas malas ni uhur, Tuhan. Tuhan Naibata, parrosuh na banggal, sasap Ham ma in, ase talup hanami ro. On ma tong do nami, Tuhan, ibagas nami, marhitei ni Ham Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 165, ayat 1, 2 pakon ni ayat 3, sambil mengumpulkan persembahan. Domma loja dagingkon, domma loja dagingkon, sihol pitpit matangkon, dodingkon hita. Domma loja dagingkon, sihol pitpit matangkon. O Bapa, panonggormu na manjagamu do ma. Sasap Ham ma haganup na hubahen na so talup, haganupan simbeiin, ipajore Jesus in. Ayat 3. Haganup hasomankin, ondos ma hu tanganmu, isi ni dunia on, jaga Ham saborngin on. Ayat 4. Halak na masombuh in, ampa na boritan in, haganup na horup in, Ham mangapohi ale. Dodingkon hita ayat 1. Domma loja dagingkon, sihol pitpit matangkon. O Bapa, panonggormu na manjagamu do ma. Kuria na hinaholongan, hatahon hita ma pangakuanta. Hatamu do rigapan bani naheihu, anjaha panondang bani dalanku. Sai horjahononku do rosuhmu, Ham Jahowa. Hasaksianmu do hubahen pusakangku sadokah ni dokahni. anjaha seng anjai manirpang Ahu hu siamun barang hu siambilou. Bamu do Ham Jahowa hata hagoluhan. Huungkab do uhurhu laho mangkorjahon aturanmu. Mandompakkon Jahowa do haluahon banta. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe, na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskononnami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai pinapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Unang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Amen.